Vona lava va ayinana vengehembi. So leswi va ngo maayinana impela maayinana. Hayi ayina va hembe. Hina va hembela. Mi nga tsaleli vanhu va ka Gaza mi tsala i nga ri se mi tsalela vanhu va ka Cure. Hi mina huma ka N'waxinyamani primary school. Swa ku 55 plus. Ngombe mu huma ka swona. Tombi toyi la ku xavisa ku miri. A Chick Tiger. Okay. Vele ku hi hlamuseteni ku Bapa va tsopola kwini, pay attention. Hiloko mana Nyamisi. Ha? Bombapa mon mal. Allegedly. Mana Nyamisi bombapa mon mal. Loko munhu loyi a ku na mali ya mina va ku nga ntoloveli na xipipi xitsongo. Mina a ni nga ntolovela a ntanga ya wena. Ishangani Gang la ihlela hinkwaswo leswi rhumerisaka Gaza vumene vunanga naswona hi tlangela ku humelela lokukulu na lokuntsongo hikuva hinkwerhu hi le ku tlakuseni ka ririmi na ndhavuko wa Xitsonga. Leyi i Shangani Gang, shangi Hikula hile ka timene ta ka Gaza. Mkopela nhloko xa mina ne. Ya futhi wow. Xi fambisana na la. Hile ka timene ta ka Gaza. Inge fiki se. Sekuna swa mtsanga msula mkhamu la ile Rivonia hina hi Rivonia hi lexi nga xe Rivonia masho. Phela ungangena helela kwa. Mata unsafe namuntlha kahle le ku swi vona na afika ni swi vona ku hish. Nga weta wana problem. Ngari munhu ta recruitiwa la. Okay, guys, we na xipopani na one xipopani munhu wa xikandza xo shota. Go look after ate. Okay. Lo mkhamu lo mngana nti mina ngopfa ni. Mlanga ta camera ngune liya. Oh, that one. Dyondzekani. Masolo ku dyondziseni. Hi le ku dyondziseni. Yes. Tani leswi nga vula hi ku ta ka tisa swikandza swintshwa. Hambi ku ri swikandza swo endlisa swin'wana a hi na mhaka a swi tisa. Ma twisisa ne? So namuntlha hina xipopana xa ka Gaza. Mi nga va cheka TikTok mo famisa ku xipopana xa ka Gaza. Tom. Xo fika xi humele kwala xi tshama ka xi vona gaga. Tshama ka xi vona magegeshi masiku hinkwawo nyipeka a heli. U yimise na mavoko n'wana wa vanhu nyipeka a heli. Futhi wow. Mi le ku ni boreni. All right. Okay, hi ta fika ka leyo. Ingese fika kule ne. Nanone episode 78 mina ta Gaza. Okay. And then ku vina vakatima lebyi nga endleka David nyika na announcement very fast. Kuna trip ya ka Mpumalanga le nga ta va hi ri live. Le hi ka xuta podcast hi ri Mpumalanga. Then kuna timene ta ka Gaza la nga ta va kha hi famba ndhawu to hambana. Tin'wana mi ta twa loko nkarhi wu kha u famba ne. Na loko mi la ku famba na hina ta famba na n'wina. Okay. Yeah, hi ta famba na yona mi nga mi chava nge mi khoma fana lavana. Nda make sure ku so they mhlayi wa Bibele. Ntsakisiwa loko ni kheni ku mavoko voko ra mina ri khe ri tshunela ri ba. Vele. Ri vuya ri ba. And then another thing lexi fanele ku mi xi tivaku ka timene ta Gaza kumbe mi tlhela ma supporta another show yi ngele ku tini yi ta na swikandza swintshwa na swa mi ta swi vona swo vothoka swi ta swi ri kwala mara ku na swikandza swintshwa swa vanhu va ku saseka mi ta swona very eximoyeni. Okay. Hi laha nga ta va khavula swo hambanahambana vo mugubutsi va rhandza ku famba tin'anga hi ta va katsa kwalaya n'wina va ku rhandza va profeta hi ta mi katsa kwalaya hina va kereke hi ta va katsa kwalaya hinkwaswo hi ta va katsa kwalaya. So mi fanekele mi cheka this week yi ta va yi ri kona i ta endla intro nyana kumbe hi kota ku twisisa ku ta kha ku endleka yini. So vakokwani va lava rhandzaka kereke na van'wana a va ve va ri busy na ku cheka mhaka leyi hi le ku tini. Xin'wanyana futhi ku ta va na birthday celebration ya nkata Yesu. Cool. Okay. Manitwa musi. Drum rolls. Ku ta va na ti-artist ta va ti ri kona kwalayani na vanhu va ku hambana mi ta vheta mi n'wi vona kahle n'wamhani luya u ta va ri kona the reveal of nkata Yesu. Yeah. Ma swi twa musi. Ku ta nandzika. Mi twe xilungu xa mina ni ba xilungu xin'wana xa le Kuro mina. Xa le Kuro. Yeah, Kuro. Then ku ta va na episode yi nga ta va kona yi kha yi fambela na Valentine's Day. So no ka ni nga tiki mina ta ni kona just because mina kata zita ri Cape Town weekend liya.
so katam gobus na stock va tolisa nyama hloko va ta va ri kona va ta va kha va hosta so then lava maybe va nga na xitori xo nandziha maybe for Valentine's Day hi nga va nyikanyana platform right hi fika hi va hosta ku ri mina na munhu loyi hi hlanganiso ma twisisa ni kha ni jolela or ni maki na n'wana wa le handle mara hina va lava ha tiyini ma vona ku ta va ku ri on hi ve hi nghena mhakeni ya siku mani egimabedle na kokwani Chauke lavo borha mati hi loko hi suka hi va tivani va ku tivani hala va ku tivani kwelenya timhaka leti a ti ri kona ti ri plan hi loko kokwani Chauke ni mani Ebimadleke yo suka hi ku va hoyi loko mani Ebimadleke vo wena kokwani Chauke u vula mina na Bennett wa wena ke va vula Brimani leti kumekaka kokwani Chauke hi loko kokwani Chauke va vuya va dumela mani Ebimadleke van'wani tolove wena Ebimadleke i tekela nomu munhu i rhandana na xikhalabyanyi i tekela xikewudani nomu hi ku na nomu wolowo a wa ha ngheni ne le ka tu hambi a nga ha pfuki chumbi ra ka ha pfuki chumbi ka xikhalabyanyi lexiya loko i titi mi nga byeli munhu leti mhaka nkulu ya siku ya mani egimabedle vhiki leri ne a ti ri ku mi vonini ni vonini mi vonini ne Ni a yi vonile. sukile okay nda sungula la xitori xi sungula so mani egimabedle i munhu wa ku rhandza ku khomenta ne se i khale va kha va khometa timhaka ta kokwani Chauke va ku kokwani Chauke i mani Ebimadleke ka life yin'wanyana siku rin'wana va kokwani Chauke va yi Cape Town a va faneke va nga ri ku tekeni ka ti-video hi ndlela liya koko a ni vhele loko munhu a dyondza swilo a ri mukhalabye wo endla swona kasi kokwani Chauke yi le ku languteni laya ivi va miyela ro sungula mani Ebimadleke yi vuya futhi yi ku hayi vatswatsi va za xirhangisi xi petsakapetsaka xi va sekele hi ndlela liya a vo byayisa kwini vudobori bya kona ma swi vonyana kokwani Chauke yi kha yi swi vona miyela se kwala vhiki kwala mani Egi amna xo screenshot lexiya xi kona ngopfu mani Egi ku rhangi va posta swin'wanyana a ni ti kwa sukuseko va ku ka kokwani Chauke va yi va mixina ka Facebook va ku se mi katsa na mina na buti Bennett na ai swi swa ka Chauke mara ma swi twisanyana loko munhu a za ku ai swi swa ka Chauke nyana ma swi twisanyana ne ngo mi ka kwata a yi te kahle laya a nga yi nga rhanga vula swin'wana mara ku ai swi swa ka Chauke mara se kokwani Chauke yi vheta yi kwata yi teka screenshot lexiya yi xi faka laya hi loko yi tsala na hlaya yi ku loyi Egimabedle u hlupha hi munyu xo sungula xikhalabyanyi lexi a nga tekela xikhegudyani va ri a ka ha pfuki chumu loko ti fika la xi le ku balaseni a ku balansi hambi o hoxa dinomo bya yena a ringeta ku pfuxa swa tsandza ma twisisa sweswi munyu wa ku komba vafana vafana va vula mani leswi va vulaka leswaku kokwani Chauke va vula ku mani Egimabedle va ya a handle va ya namulelisa hi ku xikhalabyanyi a ka ha pfuki chumu na ya mahlweni ku le ku tikeni mina ni hava xixo nyika wena okay loko i ba xikhegudyani xa vanhu hi xitini a wu tsakini mdala va nga na mali Egi wa nyumisa sis Zamlomo Zamlomo ding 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 Zamlomo Zamlomo se ko ka ni nga ri yimbelela why nta mi hi ta vuya ka Okay, hi ta vuya ka yona yona. se mara okay laha ku na tipoint to sungula na vona very mani Egi va bi papa lava a va ri na nsati mani Egi va bashtini Okay. mani lava va ri xikhegudyana phela a ni papa leya body rixete yi kulunyana phela yina a hindi mani Egimabedle vo ma 25 years Ntiku 36 allegedly 30 something mara lexi ni xi tivaka ne mani Egimabedle a va swi tumbeti because mani Egimabedle a
a va swi tumbeti swa malembe because malembe i nambara xikulu i rirhandzu xikulu ri rhandzu va vula va tsala malembe va tsala munhu wo swi ayida se swa tale jale ka swona se mara lava va nge ku na ku tekela xikhekudani va buhi xitini swi ri ku na kokwani va nge le ku rileni sweswi ku nuna wa mina u fambile nuna wa mina wu fambini and i new information gaza leyi a a yi nga yi tivi. tivi okay se laya va fa ku hoxa na dinomo Ish. hi yo question leyi vutisa ku kwancako yi swi tivela kwihi swa ku mani ege va faka nomo hambi va green jopa and then xin'wana i ku xana green vo green i nge vo leyi xin'wana i ku loko va ku mani ege va nyika vafana swi ri ku na information yo karhi leyi nge le ku hayini ya ku mani ege va nyika le ku vafana nyikeni ka vafana and yi nga tlhe yi ta hi ku remember loko mi ri nyimpini loko i ri munhu wa ku playa dirty you can put tamati sauce into the chips yeah so in that one yi nga va yi ri left yi nga va yi ri right meaning ku ri swa endleka swi ri ku endlekaleni Swa kumbe endleka swi laya nga a ku ri ti-bullets ta ku lwa nyimpi mara okay yes alright mara loko community yo za yi ku xipopani ka gaza boxa i nga tshuneli vanhu va nge hembi u sungula munhu wa ku xipopani na mukobozi Va ku tiponeli. na swin'wanyana va ku vafana lava va famba rivoniwa loko a va nge hembi vafana lava va ayinana va nge va nge hembi so leswi va ngo maayinana hi mpela maayinana hayi ayina va hembe hina va hembela so mara eka tisiwa mhaka at the end of the day ne one thing about maneki mabedle ne ya vulavula na yi tiva a munhu wa bed mani liya i munhu wo vulavula a yi teki swilo thumbilu mara xi xitoko maneki mabedle a yi tiyangi emotionally a yi strong a yi strong vo mani Bimadlek va fana na va the twins i vanhu lava va ku Mi ta nyamalala since va sweswo. tinyipi mara a va se tshama va wina i vanhu lava a va tshama wina a ni tshama ni vo mani Bimadlek va ku leyi nyipi leyi nga yi susa kumbe nyipi leyi mi tshama mi swi a ni tivi yi mani na mina hikwalaho a mi ndzi tshama ta ku ni twa va ku nyamarisiwa nyipi leyi va nga yi susa va nge le ku yi lweni va yi winini na vo the Twitter swo ti fanela vo boti wa hina a yi se tshama hi twa ku va susi nyipi Va yi ivi hi twa ku winile. a hi va yi winile ivi mi heta mi Masiwa. ku sorry kwani mi katse vito ra vona mi nga nyamalala sorry the Twitter nala ku hanyela vana va mina hi humhaka yaleyo ni vone screenshot xin'wana ka xihahala xa hulu hulu ve rivala ku khomisa ti-influencer leti xutaku ti teka picture ta vona va endla na ti-video hi ti-picture ta vona ku nga va mani xana loko ku nga ri gazatu na mgotu because why vanhu lava va nga ti-content creator kwaku I think na yona hulu la yi biwi xilungu if I twisisa the difference between content creator na influencer Wesa. swi swimbirhi swo so hambana ngomiti sweswo. yini Isu swimbirhi Yina swa ti-content creator influencer moni yini Yi influencer influencer yini? ku hemba oh influencer yini i xilungu a ni nga xi tivi influencer munhu loyi a influencer ku swilo swo karhi swi ende swi va ku na a positive impact that was an influencer okay yes you understand Hayi, so na twisisa. va tsalile mhaka leyi hulu okay hlaya pipe one day kwala ka 2025 ni la ku endla xikombiso xa kahle hi one of the influencers so mo hi va lunghisa hulu xilungu a va la ku tsala ku one of the content creators the word influencer ri tshame ka ndhawu ya wrong you will all start to respect people even their personal life nina almost 4 years ni kha ni hlengeleta tivhidiyo ta yena leti a vaku a kha a tsakisa vanhu hi mina I don't care about comments but I will deal with the boss who create a platform for my enemies to destroy me according to my heart is okay xilungu it's fine according to ndahla leswi nga tsaliwa laha sweswi Okay. ni kome ku ni nga ha lunghisi grammar Qhubeka. according to my heart is enough wa ku full stop according to my heart is enough okay it's fine ni ta biha mbilu yi tlhela yi va kahle I don't owe anyone afafa ke khoma laya so I cannot be humiliated for no reason se xana xivuse ku ti-influencer ti va ti vulaka or ti-content creators va ti vulaka to va sukela
ti sungula ku humiliate na Mi va or yini? ku va ku ri na something xi va kha xi humelela then va vula hi vona keke. Okay. Let's continue. ti-influencer leti va ti-targete hulu va ri voxe kumbe i vanhu lava ya i xivutiso xa kahle ku Xivutiso ti-influencer xa letiwani ti yo targeta huluke. Voxeke. kumbe i timhaka Hi vona va leta tshamaka va ri ku trendeni ka Gazake. So it's fine. Then Bagum, I cannot be humiliated for no reason. I have enough evidence about this matter. Lucky enough, he record himself sometimes using my pictures. I'm so glad even the law enforcement took another direction this year. Since people think they have all powers to destroy others. If it pushes me to be hard on you, I will do so. So if you know very well that you are on my case, just be on your marks. The whistle will blow anytime. If wale ku rumor, sorry about that. You will face it alone. Moni veka kwala. Lemberede va kulukumba mina maloyara. Hileswaku one thing ne about me. Loko hi endla xilo hi va na humboni ku swi suka kwihi. So this law enforcement va fa va endlela kahle ku yo vula ku u nga ha vulavuli hi nchumu na a ha ri na opinion leyi u nga ta yi veka loko xilo xo karhi. I'm not destroying anyone, I'm not assassinating anyone's character. Ni va ni kha ni vulavula leswi va kha swi humelela then ni veka view ya mina. It happens but at the end of the day lawyer a yi na munhu wun'we la misaveni. gaza boxa u n'wina na hulu mi lwela yini kahle kahle No, I don't think hulu va vulavula hi mina va ta va vuliki A va famba vuleki Gaza Bosch. but ne loko munhu a ta khomisa ni na munhu a lava ku dlaya na loko munhu a lava ku ti dlaya a nga tsali papila a nga a nga announce wo twa hi papila ri ku pha ma ni twisisanyana so kwalaya ko ku I tivi guys ne cause a hi mina wo sungula ku veka ti-picture na vo hulu va veki ti-picture na vo hulu va vula van'wana ku va bini vo swimanimani and Ta to tengiwa. so swi nga endleka hi ya hi tele ngo jele na vo hulu hi ta yimbela kwala xitepeza xa xibelani Kumbule kaya bazaliva. hi ri busy so hulu ne I think a va fa va khomisa ku ne lembe leri a hi leyini la ku va busy if hi mina mugobos a va hi khomisi sweswi Sami khomisa. va nga ha teki Va nga ha karhi teki nkarhi. then we'll come back ka leti ta vo ti-video na vo nga ti endla or lava van'wana ku biha those audio recordings ti nga kona out there kona. tele phela swi tele ngopfu just that wona sometimes ne I protect people. More I mean, we're talking about I protect people. Sometimes na check, you know what, this one no, chingafiki Information le wana. but we are ready. If she's very very clean and the Bible like I'm gobozi, we are on. Correct. Go on. Any problem? Very go on. ka gaza ku na la nga safe sham Lawyer right when in aton. Lawyer ai na munhu un'we ntsena. Ene na ai na leta ti chom ta ina to jeletela ku phela lawan bo ku puka. Ta hulu leta to bo va ka sekele ya vanhu va nga na ti lawyer va ku ai famba. Bo man nga ta ka nga va ku le maviti. Va ku ai phela la ku endleki yini se ani vele munhu wo ja. Eva so ina aina me wo fana na mina I personally anna lawyer leyi ningo ichomi ya mina ta loko no hlata chomta mi titele mara na leyi nga ya mina yi tirhana ku na mina vuton'wini bya mina vutomi bya mina okay hi loko ni hinda ta kale Hi. swi ta le block C okay aba hi tele block C ni vone Ah, Block C ku endleka yini? sekeriwa a kha tseketsela ku un'wana u dyondzele vuthichera a xi tivumbeni Ang kwateli la. a xi kwati I nge heli sweswi. ina 55 years munhu wa kona muti wa yena i matshopetana muti wa yena matshopetani una 50 years aka muti luwa mina question i ku so u sungule yindlu leyi a ri na 5 years Ma vona ni xikolo xi na nkoka swinene xikolo because ante 55 nte 55 plus 55 plus a yi vuli ku na 55 years se ma swa ku wa mi nga pasanga maths mi kumu 31 vanhu vo tala ka maths ku za va binini i ti-instruction leti ti tlhela va ti landzelanga mano se la ni te 55
plus mi nga tsaleli vanhu va ka Gaza mi tsala i nga ri se mi tsalela vanhu va ka Cure hi mi ni huma ka n'waxinyamani primary school swa ku 55 plus ngombe mu huma ka swona mumaka marova fast comprehensive school okay ku hana viti comprehensive n'waxinyamani high school yeah mhaka hi leyiwani Kwala. hi December misalo a invite kun'wana ene ntuku ve mfundhisi hala tlhe principal sa invite kun'wanyana a fika a vulavula a kha a vula i va veka a vulavula hi mina laya a ku yini sweswi a nga swi vulavuli A But di lava this- ku va di ngetela tisaladi Eh. loko se ku ya ku phakweni. mfana luya yena hi yena yini what mako sweswo tanaya se loko a swi lava i ku ni attack lexiya mina na problem ku mina vulavula hi mina but u nga fiki u lava ku kulisa business ra un'wana hi vito ra mina okay ma swi twisisi why because hi le ku compete na munhu loyi a vulavulaka swi swa yena ende munhu luya ni le ku n'wi beni a nga ni landi Ndlela yin'wana ya So, serious. hi ndlela ya business se laya for vanhu ti-customer leta ti yingiselini a fa ku thyakisiwa mina vito why cause vanhu va travela kusuka kule va ta ka ra mina business Swi fana na wena loko u tirha a Tombitoni le Tiger a ni kuma ku we le Tiger brand u tata ku vulavula ku biha a ni Tombito hi la ku xavisiwa ku miri. a Tiger. A Tiger. Okay. va le ku hi hlamuseteni ku va pfa va tsopola kwini pay attention so it's fine so- hlamuselani a la ku mi hetisa I'm la ku ni hetisa. So ku kurisiwa business leri i tip Tiger kumbe yini Tiger. Hi ku vulavula ku biha hi munhu we le Tombito. oh ma yi vona se a ku nga ri na reason ya ku a nga vulavula hi mina laya a fanele maybe a yo swi vula in a general way ma twisisi ku ri ha mi nga yisi vanhu kwihi i kule swi ri kona sweswi ma twisisi a hi ta hi nga swi tivi ku vulavula Hi nga vi kwihi mara very laha ta fika direct. mixi na ku Mi nga yisi- mfana luya Mi nga yisi vanhu ka ma Gaza. twisisa swi katsakatsa na ku ku na ku khendlanyana ndzeni swa kona mina mi no hluvula ni ku ni ha na xivhato xo va Ku hana xitshungulo. kokwana mhaka ku ri nganga mara va hi le va nga ni tsemangi na xikan'we mirini va ku ni fa se ivi ni swi twa December but hi ku a ni n'wi bini munhu loyi a vulavulaka yena swi nga ni vavi a ni swi tivi loko ni tlhela ekaya ni swi twa kambe kambe ku December ku na mukhalabya ende vana va hlupheka phela vadunangi va twa ku vava se swi ni vava ni ku munhu n'wi nghenela hansi ke se lembe hinkwaro faneke golo ya mina i ku misa lowu fa a ni khomisa kahle kahle because a ni lavi ku a nga ni khomisa u fa ni khomisa ivi ni humesa video ya yena loko a vulavula ma twisisi se the guy na mina a ku na munhu wa perfect na mina na ti-flows ta mi ta bad ne but leswi a nga fika vulavula yini se na mina va ni ku byela ni ku mfana wa mina na wena u tirhi nkarhi wo leha u ri na xindlwana xin'wana xo voyamo xo ma twisisi lexi a fa u nga ri na xona hikuva u tirha kahle se to wa tirha sweswi loko huma peca hi ku nga le ku akenyana ka yindlu yindlu yo vonakala yo vonakanya ende swi nga endla ku famba mibungu se tlele ku khalabyini se loko a lava ku phikizana mihlangi maybe loko ni phikizana na vana va yena vana va yena hinkwavo ti le ku vuyeni va koka xilogweni ku ku tikeni se na swona ku i mbilu yo biha ya mutswari swi endla ku a nga swi sunguli hi mina because ku na vatswari van'wani vo leswinene va lava swi humelela vana va vona yeah loko wo dyondzisa n'wana wa wena ku ri yina ni a beli vana van'wana loko swa vona swi va ri leswinene ne swi endlaka ku a nga ri na mbilu ya jealousy ma twisisi se na yena luya u na mbilu ya jealousy leyi golo ya mina i ku yena fane khomisa misa luya mina ni tiva mi ri munhu wo vula vito loko mi lava ku ximpopa nxaka Gaza mi why loyi kasi he mi ku mukhalabya ni respecta ku i mfundhisi number one as a Christian I know ku siku ri nga ta kwata ni swi endla ni fika loko no I will damage him and the damage na kereke liya o vana kereke because I know myself ku ri ni ta damage and mina a ni vulavuli without proof spell Yeah. imagine ni fika ni ku pastor wena pani pastor ti audio recordings va ka vula na xicherani va swi vona eya Na ti-picture ta vona va nga mbalangi na ex ya vona so I'm not saying ku na ti-picture va nga mbalangi ku tele Okay, ho and kombisa. se vula vito ra Ho munhu kombisa. so hi yo yaleyo a ku ri xo xi nga ni kwatisi Okay. okay oh julukini phenda ka movha a ni ri kwatini loko ni kwati na juluka kopa kumkwateni hayi i vanhu vo leha swi endla sweswiya vanhu vo leha vana Okay. ti-anger issues Hi ndaka leyo ku na timhaka ta Mananyamisi la. ye Mananyamisi hi loko Mananyamisi
vombabva munhu mali hayi bo allegedly mana nyamisi vombabva munhu mali loko munhu loyi a ku ni la mali ya mina va ku u nga ni toloveli na xipipiti xitsongo mina a ni nga ni tolovela a ntanga ya wena se swi tikomba kahle ku mana nyamisi allegedly loko va ze munhu a ku va lomba mali va tlela na yena u xi tivela kwini xipipiti xi tivela kwini mana nyamisi a hi byeli ku xipipiti xi tivela kwini a nga ha la ku humesa mali ya vanhu i bombolelo ri nga na mali nyamisi i sile kwini xin'wana mi nge xi khomi xikatla mara i mali yo lomba loko hi mbati kondlekeni okay guys n'wina mi nga va tiki mhalanyanisi lava vo tsaketsela vo mamazana content ya vona mina na yi rhandza cause yi pusha ku munhu a va na muti wa yena Yeah. leswi mina believe swa ku munhu a ri na muti wa yena mara ku nga vi mali yo lomba ka vanhu lavo to ku mhambala xitofu va ku u nga pfuka xitofu mutini wa trouble so mhaka leyi nga humela ku na ti-screenshot nga postiwa misa un'wanyana a ni viri i Jeffrey Akani leti ka screenshot letiwani ti nga kombisa ku ku vi na vuhakatimba ku mi ri jojo aya ka jojo leti kombisa ku vi na vuhakatimba between vanhu lava two so hi ta ku allegedly mata why cause munhu a nga create swilo mi kuma ku a hi the real account mara it's fine se ka account liya yi nga huma screenshot leswi nga ha yi kombisa le henhla ku Nomia Nyanisi misela a tsala ku nyipi ya yini mina ni lava mali ya mina sisi since 2023 una story meaning ku ri misela u lombi Mhananyanisi hi 2023 mali na hlaya bibe se yo sungula text yi huma ka mani ka Mhananyanisi yi ku tu ya wena tu wena wa tu yitsongo okay mayitwa mina a ni xakara tu a ku ri hlamba ntsena phela Hey. ku vuya mali ya kona a wu lo lomba mina se la ni nga ti vutisa ku awu loko va ku mali ya kona a wu yo lomba mina yi nga yi lombiwi hi mani mali liya if ve ri mali leyi a wu yo lomba mina Kumbe vamhani kumbe vanuna. se ya mahlweni va u twa nga ku na ku chava wena wena u nge lunghi tana kahla tu ya wena Yeah. wena wo chelela vanhu hi va tu ma vona se misa loyi a hlamula a ku ni lava mali ya mina sisi yi vuya yi ku popo hi rifu na ku vona tana kahle tu raku yi ku ni lava ku n'wi byela a nga ku niki tu se laha na swi twisisi ku se swi vula ku na munhu loyi a nga lomba mali Mhananyanisi through Mhananyanisi yes ya Yes. swi ri u kombele mali Mhananyanisi va lomba ka misa loyi se misa loyi loko n'wina mo ta mifamo ku haku na mani ma lomba mali i mina ni nyiketa n'wini swi ri mina loko ni ta ni fanelaka a ni loyi a ni vulavulanga na yena sweswi Mhananyanisi a yi lombangi mali a yi lunghizeni kwalaho Yi pfune munhu a ya lomba mali. okay ivi then yi ku mina na wena hi nga fika kule ngopfu u nga ta ni londza mali a wu ni lombi mali mina mi nga ni sukeli mina a mi se fika laha ka vaakatimba ku na kun'wana va tikomba ku nga vaakatimba nene se ivi then misala a ta ku you know it cause you are just useless I think ala tsala ku you are a useless person se ni ta lunghisa xilungu Okay. Nga xilungu a ku kwalaho you're a useless person with a lot of debts Ku byeliwa mani sweswi. Mhananyanisi ku zina Mhananyanisi Hi Akani loyi. aku I don't Akani Jojo. I don't go around having sex na xifevi xa ka gasi Iba lava. but I don't go around Having sex. na xifevi xa ka gasi meaning ku ri va vula ku Mhananyanisi vona a va endlangi vaakatimba na Mhananyanisi mara swi vula ku ve ri Mhananyanisi i munhu wa ku famba ka hakatimba na gasi Mara laha ka ku se mara Xitsongo. ku vi na kun'wana laniwani Mhananyanisi va nga fika va ku ni tu hi papa wena laha ka tule ni nga hi pfala va vula ku va tleli na papa yena sa ni swi tiva ku ri ku vo n'wi khovolela kumbe hi leswi nga endlekake ivi va ku
a va ku byelini I'm not sure ku vo tsala swona mara leswi va nga tsala swona a va ku byelini na wena u ni u yo rivalaki va vula ku va endlini va vula ku na wena u na ka timbini masivana mara loko munhu u n'wi haka timbini do you think u Hey. nga n'wi tsundzuxa mhaka leyi tlhe ntlimba mani va hakatimbisa va ku na mina na wena hi u rivele hi hakatimbisa lava vula ku mina na wena hi endle vudobori mina na wena hi oswanini va ku xiphuva lexi tsek i misela ku ni lava mali ya mina hi mani gaveni or mani khosa se khosa mi va ka gaveni se misela a nga kha ringeta ku vula ku hey va ale fast na ngopfu. khosa a nga kha vula ku mani lava va na khosa na gaveni hi ke swi ya kwalano Eish. loko munhu o va kha ku ni lava mali ya mina mani midaka na mani maluleke swi ri mina na ri hi n'wi hakatimbisa Yeah. hi nkarhi wo se mara mina swa ni confuse hi mhaka ku mananyonisi va kombisa timhaka ta swa ku mali a ku lomba n'wi vona Yes. swi la ku vona a va va middleman Yes. mali a yi ta yi suka ka yena akani ya ka mananyonisi mara yi hindlela kun'wana mara xikulu i ku mhananyanisi va confirmini la ku va hevhile na boti luya ku va yevelelanini hi vona va nga tsala la va tsali ku a u rivele ku mina na wena hi hakatam ande nike heish U yo rivala. yo rivala Hey. u lo rivala Phatele yan confused. se ni nga tivi ku va nga va haka timbi sweswi va nge le vukatini kumbe endzhaku na or before na cause mi kuma ku va haka timbini va ha ri high school ku nge se va na swo tala mara munhu wa high school mananyasi ya driver na movha ya olola xilungu ya mbalelo leriya ni ri na so i khosa mhananyanisi loko mi vona mina ni te mi dyondzini i khosa vo ngo n'wina a mi tikombi mi ri type ya xikolo ni swi twa ku va mhananyasi basis wa mi ma swi tivi hi khosa mgobozi loko ni suka la ya dzumba hi n'wina na mhananyanisi la ku vo n'wina mi ri ku va hleveni mi ku mi va na xibubu xo nyikela ni ya ku vuleni Nkombe mina ngahlayi because mina ni unconfused. ni ya ku vuleni mhananyanisi ya So- mayitekela hlona na hina hi dya islam lomu se mara mi ku vona ka mina ni conclude yaleyo ku mhananyanisi a va lombela munhu mali mara mhananyanisi munhu wa mali why va lombela munhu ku ri va na yena va matsanga ku va tekele va nga na yena va n'wi nyika na Swa endleka especially loko u lomba munhu wa family mali ya holovisa yeah. mali ya dlaya vuxaka loko a ni ri mgobo endla mali ya dlaya vuxaka so Yeah. lexi ni xi vonaka i nga ri hi sweswiya swo va chave ku mali i ta dlaya vuxaka ivi va tikuma va ku hayi ku na munhu wa so hi a lombisaka mali leswi ndzi vonisaka swona i ku boti akani va fanele va yisiwa ka direction ya munhu loyi a nga lomba a nga lomba mali the unnecessary things leswi va swi vulavulaka va ri ka ti-inbox na va lava nga swi lava nga swi posta ni vona swi nga ri necessary necessary a ti ri timhaka ta ku mananyanisi va heleketa but akani ka munhu loyi a nga lomba yini a nga lomba mali ku trenda loku nga kona ku ta ku aku necessary swi tivangi boti akanyi Vana xipipiti xitsongo. xipipiti xitsongo va hakatimbani na mhanamnyanisi ende mhanamnyanisi va na swivongo swimbirhi vo mani Mgaveni na mani Mani khosa Khosa. ende mhananyanisi va nyikela gasa hinkwayo ni twa ku vava ni voni ku mi wisisanya swa vo mhananyanisi ni voni inani xikhomi lekere hi tiwacheni mani papa rolani se mara a swa khale Ya milenge khale. njhani ka picture kona yi kahle milenge because milenge paparulani ya milenge na mzimba swi ku fambeleni leswi I think picture liya i ya khale Yeah. and then munhu loyi mi cheka ni milenge vhiki leri ku pfimba wa ximatsi vhiki leri taka ku yi pfimba wa tikomba ximatsi yi tikomba yi ri ya khale and then the person loyi a nga yi posta yi kume yi va na ti-followers na ti-viewers to tala ivi yi tikomba yi trending xitalo ku mina ni to miyela no ka ni swi vonanga Swa swa mata ku leswi. picture leyi postiwe hi lekere a ku namuntlha Eh. ku ta va ku ri u ta va ni khomiso
a ku ri na xigaza Thursday xi le 17 a ku ri na lekere papa rilani u swi posti na sweswi ni swi posta sweswi ni ku lekere papa ringano ta va ni khomi swona madyambu so picture leya ya last year if I'm not mistaken and then la nga yi posta ka Facebook u yi save from lekere ivi kasi ta kuma ti-views to tala yi rhange ka Facebook mani ku swa sweswinyana hayi swa khalenyana okay a ri kwala ka le before va famba ni vone n'wana a poste picture no ri va ku ri imani not picture video ya papa rilani ka ku ba ngoma leya yi nga huma ya papa rilani na ruza a ku ruza hi leya sweswi leya ya DC win myself DC win papa rilani ka yi na swi vona ku milenge loko mo va milenge leya papa rilani la ku ringana na thanga ra mina mara hala henhla ya lala leri yi kuli hala hansi yi pfimbi milenge liya last time loko hi vona na papa rilani masunga a ri ka gigi yin'wanyana a yi nga swi koti na ku cina a yo yima ndhawu yin'we yi tseketsela yi tseketselile se mara xi ni vavaku i ku ende lexi ni nga xi vula khale kwaku mani ni swi vula hi ndlela yin'wana yo endla nga ri ni na vuprofeta bya hava bya vaprofeta va bale mara ni vuli ni ku this guy wala destroy his career ivi loko maybe a hlangana swiphiqo tlhava nga sukela ku hana wun'we sweswi a nge le ku posteni ka video ku papa rilani hi loyi u le ku tweni ka ku vava guys pfunani gaza hinkwayo mara loko vo papa rilani u fa yima ya rhuketela vanhu va kona teka ti-video ku a rhuketela vanhu now a va le ku tekeni ka ti-video va ku posta ku va lava ku misela va pfuniwa chekani ku leswi ni nga ta swi vula ni ku swi ta n'wi tsundzuxa swo tala ku na misa n'wana a postini a ku loyi a tiva ku papa rilani a ni contacte ni ta n'wi teka medical aid ya mi ni ngisa xibedhlele ku a kota ku pfuneka because va swi vona ku papa rilani leswi a nga le ku u hanya one bar ya ku le ku tsekatsekini ivi man'wana va fika comment va ku u to na hola va teka ti-video va kha ku mhana wena hi vo va nga n'wi loyi misela vheta and hi bele a vhe a baleka xana hi ri va kwihi lava papa rilani a va n'wi pfuna ku a rhuketela vanhu lava nga ta fa va n'wi pfuna va kwihi today mi kwihi n'wina a mi teka video mi khomi ti-selfie mi kha mi ku rhuketela gaza bosh rhuketela gagaxo ku mhana na valoyi rhuketela sekere u ku hloko leya rhuketela n'waximanga laya u ku na yena se yena na n'waximanga milenge ya fana sweswi va kwihi lava a va pfuna papa rilani ku teka ti-selfie va posta namuntlha papa rilani loko twinga ku va fambeli kule so a hi ngo lava nga kusuwa na papa rilani a va zami ku va va lavela va lava nga ta va pfuna i mani a nga tala ku n'wi pfuna hi ku loko a heta laya lavaya va ta tlhela va humela va teka ti-selfie futhi va ku ya loyi a nga ku pfuna hi mani na yena hi vo va ku loyaku nakona va n'wi pfuna njhani ku ri ku lava va n'wi vitanaka a va va kusuhi na yena ni sweswi a va kona ya yi le ku tikeni that's why va ku loko siverini loko ri na nyama va ta vo loko se ku tika va vona va mapela u ta va vona se i vanhu lava va nga n'wi phutisa va n'wi pfuni ku a kasela vanhu hinkwavo a sala nga ri hamasa ri one i DJ Dunga mara loko ku ri na munhu un'wani guys out there and mi lava ku va pfuna you wanna reach out mi nga loloki mi va pfuna i regardless ya ku vanhu va ta vulavula because I mean munhu un'wani i munhu un'wani hi ku va pfune munhu un'wani na vo n'wina mi sweswi mi pfa ku mi kumeka na yena mi yima ku n'wi nyeta byala and then mina gaza boxa a ni vulangi nchumu loyi a nge te mpfuni wa papa rilani exipopana xa gaza se na loko mi ya tseketsela mi ku mi nteni la ku pfuniwa na i xipopana xa ka gaza nge te n'wi mi la ku pfuniwa okay hi tlhavela mahlweni hi na xipopana xa ka gaza laha popana xa ka gaza tshame xi yi susa mfu yi nga timeleki xi yi susa na magegexi ni lata ku xipopana xa ka gaza xi hi byela ku ri like a xi yo xaviwa ku xi rhukete magegexi kumbe se moni leka xipopana xa ka gaza xana a wu xaviwi va the twins na ku a taka gagaxi ke hayi a ni nga xaviwangi a ku ri mina se na swo n'wi sukela ni kombela u ni bela nyana sentence nyana yin'we yo leha nyana u n'wi sukela no kombe a swi vafana boy a ni n'wi chavi truth be told gagash loko ta yi vona a ni nga lwi na wena wena we a wu lwa na mina I got to a stage laha ni twa ku nga ri i na rinyadzo u twe u vona i nga ri mina na wena hi le ka same level
a ni ri na information na sweswi na ha na information lexi ni nga ta ku byela xona hi vanhu va ka Gaza loko va la ta ku wisa va ta ku wisa if u lava ku swi tiva hi mpela fonela Sizwe Sihlelani i ta ku byela even your recent event na yi tiva vanhu loko va la ta ku wisa ka Gaza tana ka mina and fane ni hlonipha i tlhe i ta apologize because I didn't link any personal information ya wena which I think I still have loko u la ta isusa futhi a hi isusa hey Radelela hey Ina phela itsaka itinyipi mara ne tiso mhaka ni Pala social media no tiso mhaka mara ni episode pala social media ke vana it misunderstanding was a misunderstanding sesipopane ande akuri big fan ya Magegeshi anukufeva ibrahimina I remember loko na mina na Magegeshi tekatekana ne a tolovela ni mara a hleka masadi kwawo a nga vangi ku ta kala ka Gaza boxa what ang osteke ku ai velava loko a vanhu and then na mina twisisi ni nga na problem and I knew kuri ava nga stumbeti kuri a big fan ava favor Magegeshi ku hela every day posta Gagashi I did apenga yini but I think post lava nga veka me poster and then akuri khanga mshiposta swo hambana na wena mfumi and posta swin'wanyana I still have the video that repost but la loko ni la yeko kuma vana yena misunderstanding wo BM na wona luya wa khale uyo lombiwa if ka hlekelela tlhe a reposta na video liya so ka that picture liya ya nsati wa yena ri ntirhweni na yena ri ku minteni ku fike ku humelela yini ngokwalayani gini ni nga twisisanga fandi 1 mabo se even gina ni swona ku over too much somebody needs to put him on the road na mhaka leyo hi twa ndlala hi twi ndlala wona ku ndlowa njhani wasita Okay, chimwe mara another thing ne vanhu lava two na vona ni mtshamisana Gagashi in person yes it's very humble the guy is very humble nhlangana Magegeshi mina after nyimpi ya mina Magegeshi hi hlangana ana ina hlaso ku Gaza boxa luya u hambanini na leswi no Gageshi luya u hambanini say I think a Gaza ne slava hi interpreta kahle ti post ta ka social media because not all the time there's only zonda ngopfu ku ri munhu afika ndzindza screenshot xala ku vanhu va kha va vulavula why na a wu swi tivi ti emotions a ti ri njhani if whether a swi vula ti jokes ni nga fika ni tsala xilo as a joke xipopana ni nuka luya xipopana what mara as a joke mi nga ku maybe bye munhu loyi mi nga tolovelana a nga tlhela a screenshot a ya posta ngumi swi vona mi ku galaba lero a ndelela yini but ivi mi kuma ku n'wina mi swi teka ti emotions to ne ku hi voice yo dele luya xipopana mani twisisi se swi vuya hi ndlela ku va nyimpi so that's why swi dangerous ngopfu ku loko munhu a nga vi na matured enough ku kota ku interpreta ti-post ya yi va problem cause swo fana na le ka social media hi vulavula hi ti-influencer vo fana na vo Gagashi na hi ti-influencer a hi influence nchumu va fana na vo Magegeshi u nge tivi tifene ta wena hinkwato lexi Magegeshi a nga xi endla xa wrong ni nga ta xi vula i ku u hatle a reacta a nge se za ni ta ku u hatle a reacta like there was no need ya ku a reacting cause wa kha u vula xipopani ku ri a reposta swa yena va commentelana ku va right mara ku u yo byeleteliwa ku u byeleteliwi mani ku ata ka xipopani a ni swi tivi wrong wo nga byeletela Magegeshi khoma screen touch the screen wrong wena u nga amukela Yesu Kreste hi vona va nga ku tinyipi ka Gaza va nga ku tinyipi etepeleni wenda mpilo etepeleni yeah so Okay. I think ne ka Gaza ne most of the time kuna vanhu lava hi tshamaka na vo kusuhi they influence our behavior ku ri now ma kuma ku a ni tshami na n'wini a va ni chingela everyday ni nga cage va tshama kha ni posta mi va ku loyi u rivonile na va Gaza imagine loko munhu a wo fika swi teka kun'wanyana na va Gaza boss va xavi movha mani twisisi it was a joke mara hi ku na va tiva ku va hanya njhani va tirhisa njhani tone ya vona njhani a ni twi ku vava ni fika ni khometa kwalaya loko amo hi mi yisa na hina or something ne ivi ku ta un'wanyana a fika wa ku nyatsa why mani twisisi se na mina sweswi ni vuya phela why wa nyatsa then ni vuya ni fika nilo I think all the time loko mzama vona leswiya kwa ku ri na the third party a nga fika ni influence leswiya that's why ni ku u yo byeleteliwa Magegeshi
wena u nga byela te magegeshi tilweni u nge ku voni wena But I think Magagesh, since I take a side, man, I will advice saying the guy is Right. getting better. Bo, ba. What bill? Ay, blind. I blind. Okay, swo hambana ku loko munhu a tekini na loko munhu a nga tekangi. Yes, kufana sezim Ta- kateko. ta hambana. Kufana Ta sezim tshama ri kateko. life. Sezim kateko wete hipfukani kuma nkata Yesu. Mcicini. A tshama ri life. every day Every day a tshama xi ri life. A ku ri xona sweswo mnangusemile Eh? mnangusembula sweswo Na khosa hipfuka va teka. Inge vuli ku va endlini mara ku right. kuna Okay. change Kuna ya the twins leswi swi vete nga ku vele ku kongotleleni ka nyimpi futhi ne. vete yini ka video liya. vate kuna ti-influencer or ti-content creator ta ka Gaza leti ti postaku ti-picture loko va holova na vanhu ka ti-comment va fika va pfula profile ya wena leswi swi vula ku va ku profila va landza picture leya khale ivi va yi posta so Triple T the twins from page ra We know ka va kuma na Gagashi and we know Gagashi hi yena a endla swa ku a ya tsavula. Dango tsala picture mani van'wanyani va nga fika a dikisa le ku thava n'wi ta va ri GGR na swi vete April or rini. Ivi mali ya fika ku mina ni nga hakeli 100 rand ya vona thavanga. trending Dia tsavula mali ya matwa mali ta yini yi ka comment poste tolo, ne? ka Gagashi. Gagashi ji post ku thavanga xi ta xi ri le ka GGR. Ku na family event or something. i nga ra ku fana ku Ivi xekiwa mali ya timali. yi comment yi ku ninge no i 100 rand yo nghena. Oh, yo Ya nghena. interest. Yes. Se mali ku ninge humesa 100 rand ya vona man thavanga. Mata Gagashi dinge la video ya mali ya ni yi yimi na n'wana mata keri swin'wana ngari u keriwa hi ma yi tsama ma blow yi langa picture liya ni yi ku diku na wena u nge ti ma ambi te ma n'wana una hloko ya banga hloko mkwana mata ni ku ya yeyi Tsarini. ni venso hi pela hi kona a bibele va vuleni ku yini vana va ta biwa Hi ku hambula ka hi ku hombela ka vatswari So va the phela n'wana loyi a thendela mahala so I feel like the twins ne babula va vula Magegeshi. a ni swi tivi ku va vula mani mara post ni I voni support ka majority count. Babula magegeshi. va the twins va vula Magegeshi. Babula magegevula. Yes. count me out Magegeshi. Babula magegeshi. But the twins I Babula know magegeshi. a va kumana Magegeshi but the twins lama vula Magegeshi. Ku hava n'wana i mhaka swi endla swo tsavula handle ka mina. Imani. na ngwenya leswi endlini this week futhi yi tsavule Mano sungula. u sungurini ivi byi ti n'wi dumela so hayi mara la we know a yi ta loko ku ri hina ni Va n'wina va ti-followers to tala. va the twins ne Vona followers to tala. tonani va the twins ne loko a ku ri hina ni hina swi hi tsala straight Yeah, swi ta ku mgobos na Ray Na Ray. na Gaza Boys so Mara se liya- laya ene mata ni tlhentlha masa hi mhaka ku Magegeshi. swi tlhe swi ku ri ku na un'wana wa influencer ku ri vhile leswi busy namusa munhu wa kona wa influencer a nga teka mali ya sati Yo. a ya xavela xigangu xa phorisa Le Polokwane. Gucci i mali a nga na xigangu Un'wana munhu a nga na munhu masati wa Polokwane. mali. okay guys leyi a yi swi tika va vula mani mhaka ya ku n'wina kwala ka ti-comments kwala ka YouTube hi byeleni ku ri xana i mani wa ka Gaza a nga na nsati wa mali a nga teka ande mali a nga ta rhandza ti-Gucci a xavela xigangu i the twins a hi yini ya ku le ku tikeni I the tweet. Thabang thavanga xo trendeni Va xavele na mpahla kokwana Chauke to. big up to kokwana Chauke Xikomba xi va katekisa. xi mi katekisa xi mi endla hi tintswalo loko mi borha mati ma kota Ma ku huma. huma. thavanga xi huma ka Matsakali Yes. thavanga xi na 7 years Yes. xi le ku trendeni ende thavanga ne xi break record I think ka Gaza a va talangi vanhu lava rhandziwaka hi South Africa hinkwayo so fana na vo Gaza Boys hi le Ka Gaza. ka Gaza Hi But tlhele tha- ka kokwana ka le dad koma le dia but major. Yeah. oh yes Na ku na Bodma Juli nga rhandziwa hi Hi South the Africa whole hinkwayo country. so na ku na thavanga xi rhandziwa hi South Africa Africa hinkwayo hinkwayo. Mazulu Mapedi Maxhosa vo tala ni loko sendeni ka timali va sendela thavanga xavela timpahla school bag I remember loko xa xikolweni for the first time this year a xi na school bag xin'wana xi nga ri kahle ngopfu but now xi na school bag xintshwa Nga xavele munhu. bayisikiri na tolo va xavele xin'wana Na xitututu. Yes, ko- basikiri antu va ku xi la xitututu Na xitututu. so no I think maybe basikiri ya njhani mara xi xavele basikiri maybe 2 humelele. bag
I doubt ku nga ku ri basikiri It's either maybe xi xin'wana. humelelini mina what I believe ku xikwembu xi na ndlela ya xona ya ku katekisa vana va xona xi nga tisa kokwana Chauke xi nga tisa Mfundisi Xavier xi nga tisa Mabekula xi nga tisa Gaza Bosha xi nga tisa whoever wo ni ku katsa na wena wela ka vanhu va mali xi nga xi kota ku u kota ku fikelela milorho leyi a wu lava ku yi fikelela hi ndlela le i mani un'wana wa mali ni vahlayi vanhu kasi na mi loko mi hlaya mi vula ku na mali hayi no kombisa mi ta hi khutuzisa heyi Avi na sweswo. so leswi a swi kombisa yini ne swi kombisa ku when the time is right xikwembu xi ta ku pfala ka xana Yeah. I believe ku When the time loko is right, I the loko Lord. Thabang xi kha xi posta ro sungula ku va na ti-negative comments Yeah. va chenga va ku alo dyondzini na hina 1986 swini swilo sweswo but now Thabang xi le ku dyeleni I think also we need to say big up to Botilwa next door na Sesiwa next door lava va nga ze va endla ku Thabang xi tikuma xi dumile cause I think kuna ti-account ta 2 leti those ti posta ku Thabang and they even declared ku no Thabang a yin'wana ya hina because the other guy wa rhandza ku hi ngani yawe loko a ni ri wena u yi baji u yi ngani yami ya ene vanhu vo tala va believe ku n'wana yena so Botilwa gine a seta the record straight ku no a yin'wana ya mina i makhelo wa mina because now people are confused loko va lata senda ti-gift so guys keep on sending the-gift ka Thabang through those 2 individuals lava nga rhuma hi Xikwembu ku va ta va ta pfuna amen ini lexi ndlaku Thabang a va popular okay mata ku loko ma zama leswi swani i favor ya Xikwembu va loko ku humelela something ne vanhu va lava ku tivisa ku i yini mara ma twisanyana video leyo sungula yo he Thabang va byele ku wele ka grade 4 va pfumeli va no a hi yona ayona leya xi xivila ku ya maxi ya xikolweni hi leya yi ya mali ngopfu leyi nga fika yo xiyimo xa xikolweni hi yona yi nga trenda ku tlula letin'wana hinkwato mara ya vumbirhi yo leya yo vana va pfumela. ya ya but ne sweswiwani phela Thabang a xi endli nchumu a xo vulavula mi nga ta ku xi vula xo va Thabang kha xi hindza ntsena xa then bukiwa no bukiwa mara din'wana a ti tsalini di ku kombe ku xi nga yi 17 ni voni xi ku va ku he Thabang why you kwati anyakwata no biya no swi rongo din'wana ti fatuka ndhuni na hina lowani guys hi yo yaleyo mhaka ku na yin'wana mhaka yi nga sala nyana a ka ha ri na mhaka leyi ni vo tattoo ya Bliss Boy ta rula so Bliss Boy ta tshama yi ri boy ven a nge khalabyi a nge khalabyi remember tiva sweswo no na lekere u tsali thatu aka diriwa ngwenya mara nga ri xipululu lexiya a lekere leya thatu nga diriwa ya ngwenya ni a hi ngwenya i xidamarhelani hayi leswi a swi endla ku hi nga tleli na hi nga tleli xiyimbi la gumbini ho twela vanhu lava mi va fasafasaka heyi hi yo yaleyo mhaka ka hi ka hetelela kwala mi gopo to hetelela mi ri timhaka to hetelela hi ku guys ha mi rhandza yanani mahlweni mi subscribe yanani mahlweni mi hi followa na le ka ti-social platforms ta hina hi ndlela yaleyo hina xipopani laha as a co-host loko mi n'wi lava kambe mi fanekela mi vula ka ti-comment mi ku ya xipopani xi ku na kahle leswi a nga swi siya loko ku ri ku na leswi a nga siya xipopani vulani kwalano ku xipopani i siyi leswi Yes. then hi ta tlhela hi n'wi vitana xipopani se xipopani u then fit hi ta va hi ri na ku a va na hina hi ku vona ka mina cause na boyfriend a nga na yona a nga na problem hambi u xita na vusiku ya u fit u kahle se loko ku ri na munhu ne a lavaku girlfriend xipopani is here vula ku am available vulani pheke kuma available friend vulani ku kuma available va la ku ndla gay a ni gine ni nga swi twisisanga vulani kuma available oh ku ta ka broadcast yes I'm available I'm na boyfriend I'm na boyfriend hi bo I'm available na boyfriend guys okay no sorry sivara vo mputisa Cecilia ku right thank you so much guys for joining mi nga rivali ku subscribe mi nga rivali ku share loko hi posteni hi Tuesday ku tshama ku ri on i tshama ku ri on hi yo yaleyo a hi famba na Mabekula a hi famba na Khosa a hi famba na Sesi Mkateko i ximoyeni hi le hi ndleleni le ndleleni ni nge ku hlayi futhi xipopani ni vona u ni langutisa ngopfu inkomu tanko danko